Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv tab tom tuav ib tshuaj khib tshuaj no coj los pub qaib tuag aws na. Ntawm hauv lub tshuaj khib no nws muaj tsib yam nyob hauv xws li tias nws muaj kua txob, nws muaj peb nuas, nws muaj tauj dub, nws muaj qhiav thiab nws muaj qij na. No yog tus xuj coj los nim no ua tshuaj rau qaib tuag aws noj na. Yog koj cov qaib muaj mob lawm koj yuav tsum tau ua tus xuj tshuaj li no coj los pub seb puas zoo. Raws li kev tau sim thiab pub los dua lawm mas nws yeej zoo na, yeej zoo ces thiaj muab coj los ua cov qaib mob lawm, coj los ua seb yog tias zoo no peb sawv daws sib cog coj mus siv na. Qaib mob aws mas nws nyiam tshwm sim tas li rau peb tej tsiaj tej txhu tej qaib na. Thiab xws li cov nim no hauv no ces nws yog cov nplooj tauj dub coj los rhaub, rhaub ces muab rau qaib haus, ces muab qij coj los tov rau thiab rau rau qhauv xua rau qaib noj. No yog ib tug xuj peb coj los ua ntawm nim no peb Hmoob tha mab xaj xwb. Sim seb zoo li cas na. Thaum tau phum lawm kuv mam li thaij rau nej tias seb puas laib phum li cas mam qhia rau nej sawv daws ntxiv.